Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы «Посылка солдату», зӕгъгӕ, акци. Ныридӕгӕн арӕзт цӕуы иуӕндӕсӕм хатт. Дӕстоннӕй гуманитарон ӕз Дзӕуджыхъӕуӕй арвыстой, Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи архайы, уыдонӕн. Ирон чъиритӕ, консервтӕ, адджинӕгтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Алы ӕрвитӕггаджы дӕр ма сӕвӕрдтой республикӕйы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъолаты ахуырдзаутӕ цы нывтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ ныффыстой, уыдон. Сывӕллӕтты дзы, сывӕллӕттӕ дзы фыссынц, сӕрыстыр кӕй сты не фсӕддонты хъӕбатырдзинадӕй. Мадзал арӕзт ӕрцыд фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад, стӕй фонд «Быть добру»-йы хъӕппӕрисӕй. Фӕлӕ йӕм цыдӕриддӕр ис, мӕнӕ ӕфсадмӕ лӕппутӕн кӕй ӕрвитӕм, айдагъ мӕнӕ ирон туг кӕм ӕнхъӕвзуй нӕ, фӕлӕ сӕрибарыл цыдӕриддӕр лӕппутӕ тох кӕнӕм, уыдон се ппӕтӕн дӕр ӕрвыст цӕуӕм. Ӕмӕ дзы Диссагӕй дӕр ницы ис, фӕлӕ мӕнӕ ӕфсады хӕстон адӕймагӕн фыццаг цы бахъӕуы, уый ома дон, уыдон иууылдӕр сты адӕмхардз. Республикӕйы хорз адӕмтӕ бирӕ ис. Кӕд зынгӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр ма чи хцайӕ радты, чи хойрагӕй радты. Мӕ сӕ мах та спланыл кӕнӕм.